Azul fell-ak, azul merra fell-awen. Tanemmirt i kunwi i yettilin dima di ttiɛad. Amek i d-tenniḍ akka, aql-aɣ di taddart n Iguffaf. Ass-agi d 40 yum depuis la disparition du champion de la légende, Lusif Ḥamani, d tigejdit n tmurt n Lezzayer. Ad nesteṛḥem fell-as, ncallah yeǧǧa-d lbaraka i Izzayriyen s umata, i twacult-is. Ad sellmeɣ mliḥ, mliḥ ɣef twacult-is, arraw-is ur zmiren ara ad ilin yid-neɣ ass-agi. Atni deg wul, atni deg wallaɣ. Ncallah ad nemlil di sswayen n lxir. Ass-agi aql-aɣ dagi ad nerr tajmilt i Dda Lusif, ad t-yerḥem Rebbi. Ad nemmeslay ahat ɣef yiwen n usenfar i d-yexdem akka Mass Lwali n lwilaya n Tizi Uzzu, Mass Ǧilali Dumi, yebɣa, igzem-itt di ṛṛay d akken ad s-tuɣal tajmilt tameqqrant i Lusif Ḥamani, ad yili un aménagement dagi, di la tombe-agi-ines. Donc, nous avons fait appel à des artistes, d inaẓuren n lwilaya n Tizi Uzzu. Il y a une première proposition d'aménagement. C'est un aménagement ad yuɣalen ɣef le parcours n Lusif Ḥamani. Un aménagement aussi, tusma, la réalisation d'un mémorial. I wakken wid d-yusan, ama d leḥbab-is, ama d Izzayriyen s umata, ad d-rzun ɣer taddart n Iguffaf, ad d-afen ayen yexdem, ayen yeqdec, ayen yefka di tudert-is Mass Lusif Ḥamani, i le sport algérien, i tmurt-is, d'une manière générale. Donc, ttsellimeɣ mliḥ tawacult n Lusif, xaṭer tettɛawan di leqdic-agi, ncallah ad neddukel akk fell-as. C'est un aménagement qui se fera certainement donc en collaboration avec plusieurs partenaires, ama dagi ahat di tɣiwant, ama d useqqamu aɣerfan n lwilaya n Tizi Uzzu, ama nniɣ-d tawacult n Lusif, d imeddukal-is, yal yiwen ad d-yefk ṛṛay-is. C'est un projet de société, c'est un projet qui va rendre hommage à une légende. Donc, yelha ad neddukel fell-as, i wakken ad s-tuɣal tejmilt akken iwata lḥal, akken i tt-yuklal. Ayen yefka, ayen i d-yeǧǧa i Lezzayer, ayen yefka i Lezzayer, ncallah ur yettruḥ ara. Tanemmirt-nwen. Axir fell-awen irkelli, mreḥba s Berbère Télévision. Encore une fois, je vous salue beaucoup pour les choses que vous faites pour Lusif Ḥamani. Nekk d Murad, d mmi-s n weltma-s. Ass-agi d ass n 40 yum n wasmi yemmut, avec émotion toujours, mais toujours nefreḥ s waṭas s leqdic yellan, s wayen ara yilin ar zdat. Ncallah toujours di talwit, ncallah toujours akken iḥemmel netta s teḍsa, s lferḥ, ara ḍrun akk leqdicat yellan f yisem-is. Donc, ass-agi mreḥba s win d-yusan irkelli pour les 40 jours-agi, d lweɛda, en même temps nxedm-as lweɛda, win yeččan ṣaḥḥa-s, d lbaraka i yewwi, u ncallah akka ar zdat diɣ on envisage bac ad tili une stèle à l'instar n wayen yettwaxedmen pour les autres symboles diɣ am Meɛtub Lwennas, ad fell-as yeɛfu yerḥem, am Crif Xeddam, ad fell-as yeɛfu yerḥem, am les symboles nniḍen irkelli, kif kif, xas ur ten-id-bdireɣ ara kif kif, sɛan akk lqima-nsen, wa i la culture, wa d sport, wa deg winnat. Donc, ttmenniɣ-asen akk rreḥma. Ar zdat, nezmer ad nexdem kif kif une stèle, un ring, la tombe-ines, une association s yisem-is, neɣ un collectif, neɣ ça dépend d acu ara yilin, avec siège, avec tout ce qu'il faut. Ncallah, dima ad t-id-nettfekkir, dima ad t-id-nbedder, u ad yili c'est un symbole pour tout le sport, mačči la boxe kan, belli anda llan akk les sportifs algériens ad inspirin u ad uɣalen c'est des grands champions, ncallah, à l'international. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa BRTV, c'est toujours avec nous. Donc, même kunwi, leqdic-nwen yesɛa azal-is s waṭas. Xir fell-awen, mreḥba yes-wen a BRTV. Ɛeslama-nwen, mreḥba yes-wen. Bɣiɣ ad d-fkeɣ un témoignage kan ɣef Ḥamani, Allah yerḥmu, Monsieur Ḥamani, Allah yerḥmu. Nekki lgirra-nni akken i d-nekker, nezdeɣ deg yiwen uxxam. Nekkini qqaren-iyi Si Sɛid At Seddiq. Yiwen ubrid, nruḥ-d ad neks, nekk d weltma-s Tunsiya. Netta yettru bac ad yeddu. Yettru bac ad yeddu, ma Smina, Allah yerḥmu-tt, tebra-d i taɣaṭ-nni, teqqen-it netta deg umkan-is, bac ur d-iteddu ara. Teẓriḍ lmektub. Newweḍ-d ɣer dagini, rǧu kan semmeḥ-iyi, swaswa ar Ččintina. Ar Ččintina, teddem-d une grenade. Une grenade, tessawel-iyi, tenna-k a Si Sɛid, xẓer kan tagi tettṣeffir. Tunsiya-agi d weltma-s. Ama kkseɣ-as-tt, teṭṭerḍeq fell-i rewleɣ. Nettat ur tt-ittuca d acemma, nekkini j'étais blessé, afus-iw, aḍar-iw d ufus-iw. Ass-nni, leɛni ad teẓreḍ lmektub, lukan d-iddi Lewnis, Allah yerḥmu, ilaq d netta i yala teṭṭerḍeq. Parce que ɣelbeɣ à l'époque-nni, nekk sɛiɣ 9 snin, netta yesɛa 11 n sna, en même temps, toujours d abagarreur, toujours, fell-as yeɛfu Rebbi. Mačči d nekk i ixedmen asefru-agi, asefru-agi ixdem-it Si Lḥaǧ Ɛmer At Ɛli, Allah yerḥmu, asmi ilɛeb di Lkamerun. Mi d-ikcem ukamruni-nni ɣer le ring, liwayat yesxedɛ-it. Ikcem-d, yenna-yas: "Ay atma, la ttferriǧ, ay atma, aql-i ugadeɣ imi ttferriǧeɣ deg uberkan mi d-yettaḍsa." Aberkan, hrawit, ɛeǧbent iberdiyen-is, hrawit tuyat-is, yenwa ad t-yečč d cclaḍa. Ḥamani iɛuss iman-is, yeṭṭef di ccerf-is, izem i d-rebba ǧerǧra. Mi bdan yefka-yas lḥeqq-is, yenfeḍ-it deg lqaɛa, di Lkamerun yeɣli leqder-is, yekna weɛrur-is, yenheq, yeṭṭef-itt s rrewla. Rniɣ ciṭuḥ sɣur-i. Ḥamani yeǧǧa-d isem-is, d cciɛ i tmurt-is, mazal ur yemmut ara, mazal ur yemmut ara, ad awen-yeɛfu Rebbi, u ad as-yeɛfu Rebbi. Argaz-agi-nni icerref-aɣ, ass-agi nusa-d ad t-ncerref, parce que icerref-aɣ di Lezzayer kamel, u icerref la Kabylie, les Berbéristes, Imaziɣen. Ass-nni as-yeɛfu Rebbi, ya Rebbi ass-nni s lǧennet, nusa-d ad s-nexdem 40 yum, usan-d leḥbab, usan-d wid icerken aɣbel yid-neɣ, u nekkni ufan-aɣ-d xas nesɛa aɣbel, aql-aɣ nefreḥ aṭas, aṭas s wigi d-yusan i merra, cerken aɣbel-agi yid-neɣ, d leḥzen wagini, mačči d tameɣra, mais ma tettwaliḍ lehṛ am tmeɣra, parce que d argaz lɛali, icerref la Kabylie, yewwi-d les coupes-ines, asmi nella d imecṭaṭaḥ ntabaɛ-it aṭas, aṭas à la télévision, u nettefraḥ aṭas, aṭas, malgré aql-aɣ meqqrit tura, mi nuɣal ar deffir, neẓra d acu i yeswa Ḥamani, u necfa i kullec, nettwali la télé, d amectiw zik ur nesɛi ara la télé, wa yettruḥu ar wa ad iwali Ḥamani, win yesɛan la télé, nruḥ en groupe. Voilà. Ɛṭiken ṣṣeḥḥa. Ɛṭiken ṣṣeḥḥa la Berbère Télévision, tesmektayen-aɣ toujours, leɛmer i ɣ-teǧǧim, sslam d ameqqran fell-awen, iɣriben anda ma llan. Ɛeslama-nwen, merḥba yis-wen, ɛzizit, ɣlalit, argaz-agi tajmilt-is d tameqqrant, iɣaḍ-aɣ akk. Yes-s i nettzuxxu di tmurt-nneɣ, deg udrar-nneɣ. Ad as-ig Rebbi ṛṛaḥa d ṛṛeḥma, yerḥem Rebbi, ad t-yerḥem Rebbi, ncallah. Ad iḥrez ɣef warraw-is, ad icerref Rebbi, ncallah, arraw-is. Ɛṭiken ṣṣeḥḥa. Lɛeslama n wid akk i d-yusan a lweɛda n Lewnis. Tin ɣer-s mreḥba yis-sen, lɛeslama-nsen, ferḥeɣ yis-sen. Akken ferḥen s Lewnis, s wawal-agi, s yisem-agi i sen-d-yeǧǧa, ferḥeɣ akk yis-sen, tefreḥ akk tmurt n Lezzayer. Am Tizi Wezzu, am tmurt, am Lezzayer, gma ur yesɛi cceḥna d yiwen. Ul-is d aman, ul-is d lbabur, sbella u lbaraka, ḥemdullah. Ula d lmut-is atan d lmut n lawliya. Ayen i yemmut, lɛeslama s wagi d-yewwin akka lexbar-agi niɣ teqbaylit tajdiṭ n Berbère. Lɛeslama-ines, mreḥba yis, ferḥeɣ yis-sen. Ferḥeɣ aṭas, mačči cwiṭ, a wen-ibarek Ṛebbi. Akka s-texdem isem i Ḥamani. I Lewṣif Ḥamani. Isem-is amenzu Lewṣif, mačči Lewnis. Lewnis d imeṭṭawen i ɣ-yettru, nɛawed-as Lewṣif. Lɛeslama, lweɛda taseɛdit tamerbuḥt. Ad ig Ṛebbi win tt-yeččan d lkun-is, win tt-yeččan ṣṣeḥḥa-s, ad ig Ṛebbi win tt-yeččan teɣzi leɛmur-is. Gma ad ig Ṛebbi as-taweḍ ɣef yidis yeffus. Ad ig Ṛebbi d taseɛdit-is, ad ig Ṛebbi d timhennit n warraw-is, n wexxam-is, n wid akk i d-iruḥen ar dagi ɣur-s. Ṭawes ur tettixir ara. La chaîne-agi kan i yettwali. S lehna-nwen, i d Ṛebbi, ncallah, ad nkemmel ar zdat. Ncallah, ass-agi nexdem lweɛda, urgaz-iw, axaṭer ṣafi tura 40 yum ayagi i yemmut, nexdem-as lweɛda, ncallah meqbulen akk, win d-iruḥen ad yawi lbaraka, ncallah. Hatan, aẓekka mazal ur s-nexdem ara, ahat peut-être ad s-nexdem le 15 mai, le jour de son anniversaire, voilà. Voilà, i d Ṛebbi, ncallah akk ad tilim nefreḥ, ɛṭit-ten ṣṣeḥḥa, nefreḥ. Wellah, am win i ɣ-d-irefden deg uẓekka, ad yefreḥ ula netta, ncallah. dihin deg uẓekka, teɣzi lɛamur-nwen. Mi xedmen-as, txedmem-as ayen ur xdimen ara akk medden i wiyiḍ. S teɣzi lɛamur-nwen. D mmi-s n Lezzayer. Mačči nneɣ kan weḥd-neɣ, d mmi-s akk tmurt n Lezzayer. Acu ara txedmeḍ akkagi d ddunit, ass-a nella azekka ulac-aɣ. Amek wigi d-yusan akk ass-agi a lwali? Mreḥba yis-sen, ɛeslama-nsen, i d Ṛebbi ad awin ncallah akk lbaraka. Niddi ad Ṛebbi akk s lxir akken ma llan, kul yiwen i d-iruḥen ad yawi lbaraka ncallah. S teɣzi lɛemr-ik, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Argaz-agi ameqqran mucaɛ i Lezzayer, yewwi-d lqima lɛali, yewwi-d cciɛa lɛali i Lezzayer. Ad t-irḥem Ṛebbi, ad iḥrez Ṛebbi arraw-is. Ad ig Ṛebbi lbaraka deg warraw-is. Ad yeǧǧ lbaraka i Racid Lɛali, i Belɛid, i Samir akk lɣaci lɛamma n Lezzayer i merra. D iseɣ i d-yewwi, d ayen yelhan i d-yewwi, mucaɛ ɛziz. Ncallah ad Ṛebbi d lweɛda meqbulen, lweɛda ara d-yawin lehna, ara d-yawin ḥellu, ay yekksen lebla, ncallah netta ad ig Ṛebbi rraḥa d ṛṛeḥma. D lǧennet, ad t-yeččen kan akka iruḥ ɣef yidis yeffus. Ncallah ad yilin warraw-is, ad yuɣ deg yeɛmer tmeṭṭut-is, i t-yesbucɛen akka, d yessetma-s, d Ḥemmu, d mmi-s. Mreḥba yes-wen akk a wid yellan dagi, lɛeslama-nwen, ncallah ad tawim lbaraka, ḥemmlemt akk Yunis, Yunis iḥemmel-iken i merra, iruḥ ncallah, iruḥ, truḥ kan tqadumt-is, mmi-s yella, iḥemmel Lezzayer aṭas, aṭas. Mi tḥemmlem-t, terram-as-t, ncallah, atan neẓra akk ass-agi tajmilt akk-nwen, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Et tout, win akk ixedmen akkagi, akk annect-agi akk txedmem, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Mreḥba yes-wen i merra. Arraw-is atni d llan, lḥemdullah, yeǧǧa-d arraw-is. D acu ara wen-iniɣ, nefreḥ aṭas, aṭas. Lezzayer, ncallah, ad tayi, awal ṣub, ncallah, ad tayi, drapeau Lezzayer ad tayi, les champions ad d-kkren, ncallah, ad awin le drapeau dans le monde entier. Voilà, s teɣzi leɛmer-nwen, mreḥba yes-wen, ncallah ad tawim akk lbaraka, s teɣzi leɛmer-ik akk i merra. Mreḥba yes-wen, aṣḥab BRTV, ɛeslama-nwen, ar 40 n yum n Ḥamani, xas yemmut ur yemmut ara, lḥemdullah, yeǧǧa-d amkan-is yecbeḥ, yewwi-d i Lezzayer, tḥemmel-it akk Lezzayer kamel. Lḥemdullah, yeǧǧa-d cciɛa tameqqrant i tmurt n Lezzayer. Yexdem ɣef Lezzayer, lḥemdullah. Yeǧǧa-d arraw-is, ad ten-iḥrez Ṛebbi, llan deg umkan-is, lḥemdullah.